Ini cicah terong nganggur kalau di sini namanya guys. Ini masih sambal terong Belanda. Ini kita padukan dengan terasi, cabai, taruh garamnya sedikit, taruh gula, kita uduk-uduk nih. Nanti rasanya kita padukan sama daging burung. Sambal terasi, nasi peti Cina ditambah daging burung. Daging burungnya mantap nih guys. Ini sambal terasi dicampur dengan apa namanya, terong Belanda, asam, gurih, manis. Selamat menikmati guys, makan. Selamat makan guys. Setelah lelah kita bekerja di kebun, siang kita cari burung di sudut kebun. Perpaduan antara peti Cina, daging burung, dan sambal terong Belanda yang dipadukan dengan terasi. Mantap sekali guys. Selamat menikmati.